Riet cɛ ruɔ̱ny thokdä. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ kɔs mi loni ji̱ ji̱n ka̱ŋ. Cäŋɛ danɛ ci tɔ̱r mëë cɛ li̱w kɛ ciöt wei. Ci lar ɣöö ɣän bä case bä move forward. Kɛ ji̱n keni wä, ɛ bi ji̱ tɛr, ɛ bi kä wä ma rolian. Ji̱ tɛr cikɛ ben kä Nasir mi la dhɔran. Then ca Nasir ca ben ma kɛn. Mi loni ɣöö kiri wä wi̱i̱ ji̱ tɛr, ɛ bi ji̱ tɛr, ɛ bi kä wä duɔ̱c mac dhɔriɛn. Gua̱n tɛr cɛ ben cieŋ, ci dhɔr cië gaŋ. Ci case ɛ ca tuɔɔk ɛ tɔ̱r gilɛ ɛ ɣöö ba cieŋ ba gaŋ. Ciɛ lɔ move forward. Kaŋä jɛn la la̱t kɛ wur wec in ɛmɔ. Thilɛ mi di lät go̱lä. That's why wec Nuäärä. Ci mɛ ta̱mɛ ɣän Gatluak. Kaŋ cuŋnɛ kɛɛl kɛ ji̱. Jɛ ruac nan dee lat inɔ. Cu mi ri diɛɛr kɛ ruac dɔ̱ŋ ca bi lat, ɛ wër cɔl rɔɔdɛ i̱ dollar. Kɛ nɛy ti kɔn, kɛ nɛy ti yuɔth kɛ ni kɛ ciek, malɛ ɣän, yɛn nɛy ti bia message dinɛ mi bia guiy dɔ̱ŋ la guiy yɛn message ni kä kɛɛl kɛ gaat, bia päl kä mäth, tha̱a̱ŋ gua̱n ɣän cä language mi ci rɔɔd lot cɛ la latdä, but then bia päl kä gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ. Nɛy ti kɔn yuɔth kɛ ni kɛ. Kaŋ ci bi dual kɛ wec guur kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ci kɛ wur cual i̱ dollar mɛ kuɛ ruac pan. Aŋu la dääkdiɛn kɛnɛ condom a wur naan. Kɛ ɣöö kɛ message cɛrɛ jɛ. Kä moc kɛ tham la lar kɛ dɛŋ kɛ ɣöö kɔn ci mi la lär nɛ yɛn i̱ ciɛŋ. Kɔn kun nɛy pay kɛ nɛy ti go̱o̱l, including nɛy ti kɔn kua Facebook kua own kɛn. Mi cia share, the more cia share, then bɛ kulɛ wä gɔaa mäth. Ba ŋa̱c ɣöö te community cuŋ kɛɛl kɛ ruac lat kɛ. Sorry. Sorry, ci telephone dee diɛn cɛ rɔ lɔ lɛl. So ɛ jɛn ɔ nɛy ti kɔn yuɔ̱th kɛn kɛ cärɛ kɛ condom. Ɛ ji̱ tɛɛr. Ci ji̱n kaŋ ciɛ mi dee diɛɛr kɛ ji̱. Kɛ cieŋ ɛ dan mëë cɛ ben ɛn wur cɔal kɔŋ cuɔr alɛ mëë cɛ bi cuɔ̱ŋ kä bur biey. Ɛn tämɛ jaani. Of course ca wä jiö ca jakä kä depend or whatever. Deputy kɛ wä ɛ jɛn nhɔk kɛ wä ba ka wa jakä deputy ni. Ɛ jɛn the same thing cä rik dhol mɛ run. Run ba bɛ gua̱a̱ ba mi wa ŋa̱c wä mission ɛn ɛmɛ. I̱ cɛ fail kɛ wä kuany kɛ yɛ cäŋ i̱ kɛ bi kaŋ bi wä go̱r. Mi wa ŋa̱c wä mission ɛn ɛmɛ yɛ fail ba nyɔk käni. Cɛ rɛ kɛ condom mi ya use. Mi ci la̱t in la̱t kɛ jɛ mi cɛ thuɔ̱k ba käp ba wä yɔr piny ba yɔr thɔŋ. Ɛ jɛn mi cɛ rɛ kɛ wur ɛmɛ. Ji̱n kaŋ cu mi ri diɛɛr. Wec guur jak kɛɛl kɛ ji̱. Bi ni cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn ni gua̱a̱p bɛ kɔn naŋ thi̱n nɔ. Ŋäcni ɛ wee cuŋni kɛɛl kɛ ji̱. Ruac nan bä kulɛ la̱r yɛ yɛn nɛy diaal kɔn te kä America. Amäni nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te rari wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn. Aŋot ɛ ken tha̱a̱ŋ a känh ni kuany. Mi tɛɛkɛ nɛy ti ca rɔ rial läkä. Kɛ ɣöö cuŋä kɛɛl kɛ ka̱ŋ ni wän. Kɛ reen merɛ ɛ yɔrä kä privately yɔ ji̱ ram mɔ. Ka̱ŋ ci nɛy ruacni kanɛ kulɛ thiec kɛn mɔ. Kɛ ɣöö min di̱t ni jɛn cɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ, gɔaa ɣöö mi la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ wä kɛ channel kɛl. Ka̱ŋ Wi̱i̱ Kuur cuŋɛ kɛɛl kɛ ji̱. Cäŋɛ danɛ ci Tɔ̱ɔ̱r mëë cɛ li̱w. Cɛ ŋa̱c ɣöö wec cɛ ba̱ny Wuruŋ Bum. Ɛ jɛn ku ji̱ tɛɛr ku wälɛ wi̱i̱ kɛ ciötdu mäni walɛ. Kä jɛn cɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr la ŋäc jɛ ɣöö ram ɛ Wuruŋ Bum or not. Cɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n Wuruŋ Bum. Ji̱n Ka̱ŋ puɔ̱nydu. That's why cɛ nɛɛkɛ ti kɔn la use cärkɛ condom ni. Cɛ ɛn governor condom ɛmɛ. Kɛ ɣöö ciɛ governor dollar, ɛ governor condom. Kɛ ɣöö kɛn diaal kɛ condom ni. Whether Riek Gai Kok ɛ condom. Ɛ Riek Bim ɛ condom. Ɛ ram mi ya kuany la MP kä Jubɛ ɛ condom. Ɛ ram mi ya kuany la Minister of Defense ɛ condom. Ɛ ram mi te kä Jubɛ ala ɣöö jɛn ɛ dee yɛ general nyuurɛ kä Bilpam ɛ condom. Ko jɛ la̱tdiɛn kɛ protectors. Kɛ protectors. Ti kua protect ni ŋa, kua protect ni gua̱n tɛɛr. Ka̱ŋ cu mi ri diɛɛr. Thilɛ wur wei mi dee diɛɛr kɛ condom. Kɛ condom ŋäc yɛ wä mi ca use. La naŋ ni 2 second. Dɔ̱ŋ bɛ te thi̱n wur mɛ kɛ 2 month, kɛ 3 month. Kɛ condom mi wä use mi wä thuɔ̱k ba yɛ. Bi duɔth wec guur. Cu mɛ ri diɛɛr. So min dee kulɛ la̱r yɛ yɛn Nuääri, ram mi ciɛ la̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Ka̱ŋ. Kɛ ɣöö mi cɔal colonization, liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Gua̱a̱th la tuɔɔk thi̱n, a ɣöö ba nɛɛkun ti la nyuan ti ci raan kuäärde mëë ji̱ ci wur nan, ɛn wur cɔal i̱ Duɔl mëë kuɛ cuɔ̱ŋ kuɛ ruac kɛ ruac ɛ dan ɛ bi thokdɛ pua̱a̱r kɛ guɔ̱p. Ikɛ bɛ Ka̱ŋ nä. Duŋ ɛ wur wei. Derɛ ŋa̱c ɣöö Ka̱ŋ, ɛ ɣöö bi Ka̱ŋ bɛ te ciöt luɔtdɛ lɛ ŋu. Duŋ ɛ wur wei derɛ ŋa̱c ɣöö Ka̱ŋ. Mi kui̱ lɛ jakä ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ a ba ciöt ɛ ba liŋ ɔ ɛ lɛ ŋu. But ɛ jɛn ɣöö ciɛ wur wei. Ɛn ɣöö mi kua yuuth ni kɛ. On from today onward. Cäŋ ɛ dan gaari wec Nuääri min bä kulɛ nyɔɔl a riɛ. Mëë ci Kuoth, mëë cɛ riet, cɛ la thokdä, i̱ cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Gaari ci kɛn nyin kɛ kulɛ ben ti. Kɛ ɣöö mëë göörä. Cuɔy la̱r kɛl kä ruaadɛ. Gaari, Nuäär ɛ kɛl. Kɔn ci nɛy luni ɣöö i̱ ba Nuäär community ba woc. Ɛ confirmation. Kä ɣöö ɛn tämɛ kɔn canɛ rɔ̱dan da̱a̱k thukni duëli, ɛ i̱ ba wee Nuäär kä ŋuan, ɛ i̱ ba wee thok duël ciɛ nyäŋu, ciɛ tämɛ nɛmɛ mi cɛ ben, ba wee ɛ i̱ nɛmɛ bi gak gua̱ŋ ku diël kɛ jɛ. Kä nɛmɛ, ɛ mi ben, mi nööŋ kɛ ɛ gua̱n tɛɛr. Cuɔ lar one example, a ɣöö gaari, ɛn mi luɔtdɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cɛ rɛ kɛ ta̱a̱ nan ca mi cɔal ɛ NATO, ɛ kɛ wa̱a̱ cɛ form. US ɛn tämɛ ŋot ɛ United States. Canada ŋot ɛ Canada. Wi̱i̱ diaal kä Europe ŋot kɛ la wi̱i̱ diaal kä Europe. Lakin te mi cɔal ɛ NATO. Kä chapter 5 kä NATO. Cɛ lar ɣöö attack on one is attack on all. Gaari ni mɛ jɛn ɛ luɔtdä kɛ Nuäär ɛ kɛl gaari. A walɛ mi ci gat Nuäär ɛ kɛl mi cɛ la tɛk kɛ riek. A go̱r kɛ jɛ gua̱n tɛɛr. Dee Nuäär wee ji̱ ram a go̱r ram a go̱r kɔ kɔn gat Nuäär diaal. Kɛ wee di kɛ wee attack on one is attack on all. Ji̱n mi kiri understand mëë dan la go̱rɛ wee instead wee bi ri jaŋ ni jɛ kiɛ bi rɔɔd kulɛ wee nyɔk moc cien tämɛ. Yɛn Nuäär kɔn in tekä Canada tɛ ruac mi go̱o̱r wee bä la̱r yɛ. Mëë dan kɛ 2011. Mëë ci nɛ ŋa̱c wee ro̱l mɛ. Ro̱l Nuäär ni mɛ Nuäär banä. Ɣän puɔ̱nydä, Bä lar wä Kuoth tɛ kɛɛl kɛ. Cua bɛ raar kɛ concept mi cɔal i̱ ɣöö dee Nuäär dee rɔ ben kɛɛl kɛ mi cɔal i̱ Nuer Community of North America. Nuer Community of North America. Mëë luɔtdä mëë dan lanɛ yɛ ɣöö wuni tɛ mi di̱t mi a ben, tɛ mi di̱t mi a bi dhɔn Nuäärä bi nɛn. Wuni kɔn as a community banɛ kɛɛl for now. Mɔ bi Nuääri nɛ ɔ bɛ kɔn bɛ jɛ kɛɛl run. Cuɔ te thi̱n kɔn a wur mi cɔal i̱ Tut Wäl kɛ Ga̱a̱c Bol Tho̱ŋ. Amäni mëë wä Nuääri ti kɔ̱kiɛn ci wä kac thi̱n kɛ duɔ̱p ti gööl cä bi lɛ wä thi̱n ɛnɔmɔ. Mɛ nööŋä nɛ mɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Tɛkɛ wut kɛl mi tekɛ Calgary ci ciötdɛ cɛ bi lar. Cɛ yɛn Nuääri dɔ̱ŋ tɛ Nuäär mi akä Calgary mi gui̱i̱ kɛ nɛmɛ. Cuɛ ŋä jiɔ ɛ ɣän inɔ mɔ cɔal i̱ Nuer Community of North America ɣän kua̱c support. Mëë ruɔ̱n cuɛ wä ɛn ram mɔ cä kulɛ cä ka̱m telephone nɛmɔ bɛ wä jiöni kɛ kɔn banɛ mi cɔal i̱ Nuer Community of North America dan banɛ ka̱m raar ala gul. Ciɛ Nuer Community of North America mɛ ca ka̱m raar a Galuga. Oh no. Okay. Cuɛ dun ɛ ɣɔn kɛ ni̱n ɛmäni mëë cɛ wä pek däär ɛn thɔŋɔ ɛ jɛn ken yɛn ɛ nyɔk li̱eŋ mäni walɛ. Mëë cɛ bɛ guiy ɣöö ci Nuäär cɛ nyan kɛ ɣöö nɛnɛ ben Nuäär bɛ ben kɛɛl. Kɛ ɣöö kenɛ wä lɔcdiɛn kɛ Nuäär. Cuɔ concept mi cɔal i̱ Nuer International Relief Agency. Ci na jiök, okay, cia lo̱o̱ wä banɛ ben kɛɛl ala community. Okay. Kɔn banɛ can. Muɔ̱ɔ̱n rɔ̱dan kɛ organization kɛ ɣöö ko̱r mɛ ci tuɔɔk rɛy dhɔaaranɛ banɛ can thi̱n. Muɔ̱ɔ̱n rɔ̱dan kɛ organization. Cuɔ bi nhial kɛ concept mi cɔal i̱ Nuer International Relief Agency. Cuɔ support ɛ tha̱a̱ŋ nath, including wur mɛ tekä Calgary. Mɛ nyɔak wä bä nyɔn i̱ lätdɛ. Mɛ cɛ guiy. Cuɛ the same thing cuɛ lɛni bä nyɔn i̱ lätni. Cuɛ na kulɛ bä mobilize ɛ ɣöö bikɛ bä jiɛɛn i̱ ba bä kuany ala Nuer International Relief Agency. Mɛ cɛ guiy inɛ kɛ ɣöö ɣän ɛ ɣän ram mi nhɔk Nuäär. Cɛ wee ɣän ɛn ɛ concept mi ci ben kɛ cɛ lon wee i̱ jɛn ɛn bia kuäärä ni cɛŋ. No. Nɛmɛ kɛn mɔ te wi̱i̱dɛ. Cuɔ ɛ ka̱m warɛgakni. Nyin Nuer International Relief Agency. Kɛ ɣöö nhɔakä man Nuääri kɛ ɣöö ɣän Nuääri kɛ jäl kɛɛl. Cuɛ campaign kulɛ campaign ni jɛn against mi cɛ raan wä yɔɔt kä ba kulɛ jiök kä Nuäär bɛ kulɛ tëëdi Nuäär gɛɛr. Mɛ kulɛ ala ni wä Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ. Amäni wä ci Nuäär wä riaw wä la ban. Ɛn tämɛ cɛ rɔ nyɔ. Cäŋɛ danɛ cɛ bi raar kɛ concept duŋ Nuäär ɛ kɛl. Cuɛ fight against nɔmɔ, cuɛ fight, cuɛ fight, cuɛ fight la lo̱n wä Nuäär ɛ kɛl bɛ rɔ mat kɛ nɛy ti lo̱k kɛ Nuäär ɛ kɛl bikɛ wä kä Facebook line ni ti kɔn. Ɛ Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ, Galuki tɛnɛ. Guess what? The same person. Ɛn tämɛ cɛ rɔ moc Nuäär ɛ kɛl. Min nɛn yɛn ti kɔn la wa puɔth kɛ nyin wuri cuali la yɔ̱ŋ tɛt mɛ cuali Wukuny. La nɛn Nuääri ti ŋuan wä ŋa̱ckɛ ni wä mi nani tɛk mi tɛk jɛ. Kä jɛ ram mɛ pay nani cieŋ i̱. Mi tɛk kɛ Nuäär ɛ kɛl mi la nɛn ɛn tämɛ la nyin gar cuali Doctor Wukuny la wakä puɔth thi̱n i̱ Nuäär ɛ kɛl, i̱ Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn gat ɛmɔ tämɛ cɛ rɔ wä la̱th thi̱n ɛ jɛn ram mi kui̱ ran ram mi kɛl. Kɛ dhul tɛɛt cual i̱ Wukuny. Ram mi jɛn i̱ cɛ Nuääri cɛ kɛ understand kɛ ɣöö Nuääri la bi use kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw kɛ ɣöö bi mi go̱o̱ri bi ɛ kulɛ jek. So dhol wurɛ mɛ cual i̱ kal mɛ kuay kɛ ɣöö ɛn go̱o̱r ni wä bä la̱r yɛ bia lɔt bia ŋäc ɛ gɔaa. Wurɛ mɛn tämɛ mɔ tekä Canada mɔ cɛ rɔ moc kɛ Nuäär ɛ kɛlɛ. Cɛ Nyaga̱a̱c Tut. Ca rɔ̱diɛn wä lɛl in dɔɔr in thɔŋä. Kua la̱rä jɛ yɛ ko̱n nɛy ti ŋuan tämɛ baŋä yɔɔt di kä Galuk kä duɔ̱ɔ̱r mɛ ci ɣɔl tekɛ Nuäär ɛ kɛl mi la nyin gar yɔal i̱ Doctor Wukuny la wakä la wa puɔth thi̱n. Ram in te kä nɔmɔ ɛ wur miak kä Calgary. Yɛn nɛy ti kɔn tekä Canada ŋäc yɛn exactly ɛ ɣöö ŋa̱t rɔ jɛ kɛ ciöt ɛmɔ. But ɛ Nuäärɛ kɛl mɛ kuay lɛ puɔm mɛ dan ɛ jɛn mɛ ci kulɛ ben kɛ duŋ nɛ mɛ duŋ mi thil i̱ duŋ kaŋ cɛ dee nuŋ nhial. Mi ji̱ ram mi pay ben ɣän latdä jɛ ɣöö ɣän Gatluak cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ kaŋ. Kɛ kaŋ mɔ kɛnɛ. Kɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl mëë bɛɛkɛ bɛ raar kɛ ɣöö ci kaŋ mɔ kɛnɛ cɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ ciöt Nuääri mëë ca tɔ̱r mëë ca nä. Cuɔ kulɛ ciöt ɣöö duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Gaar ci gaat Nathir cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn gaar. Kä te tha̱a̱ŋ Nuääri tekɛ nyuurä. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci gaat Nathir cikɛ dee li̱w kɛn kärɔɔdiɛn kä te tha̱a̱ŋ Nuääri tekɛ nyuurä. A jɛn ɛ luɔtdä ni duŋ mi Nuäärɛ kɛl a walɛ ci gat mi cɔal i̱ dɔk, ci ɛ dollar ɛ condom. Malɛ cä jiö la guic yɛn mi nyin kä kɛɛl kɛ gaat, but bia päl kä walɛ. Ko kɛn governor kɔn iti kɛ condom ni nɛy ti yuɔ̱ɔ̱k ni kɛ yɛrɛ kɛ condom. Condom ba use kɛ excitement, kɛ protection. Run mi wä gua̱a̱r ɛ wä thuɔ̱. 2 second mi wä gua̱a̱r ɛ wä thuɔ̱ ba yiɛ ba yuɔth thɔŋä. Ɛ jɛn ta̱a̱diɛn ti cual kɛ rɔɔdi ni governor kɔn. A kua Riek Bim, a kua Riek Gai Kok, a kua mɛ cual i̱ dɔk duɔl. Kɛn diaal kɛ condom ni. Ko yuɔ̱ɔ̱k ni kɛ gua̱n tɛ. But mi latdä mi ji̱ ram ken luɔtdɛ gɔaa ken ɛ liŋ mëëdan ɛ ɣöö mɛ no̱o̱ŋ Nuäärɛ kɛl ɛ lɛ ŋu. Gat dhol yual kaŋ ɛ part of it. Kɛ ɣöö ci Kuoth nɛmɛ cɛ la̱th lɔcdä mëëdan. Ɛ walɛ ɣän cɛ lar ɣöö cuɔ̱ŋä kɛɛl kɛ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Ni kɛ day one ni cieŋ ëëdan ɛ ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdä ɣöö Nuäärɛ kɛl mäni tämɛ kɛ ciöt wur mi cɔal i̱ ka̱ŋ mɛ kɛnɛ. Kɛ ciöt Nuäärɛ kɛl bɛ raar kɛ ɣöö ci ka̱ŋ mɛ kɛnɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ bum cɛ lar bɛ dhɔr ji̱ käny bɛ gaŋ. Mi ci tɔ̱r mi cɛ li̱w kɛ ciöt wei cɛ lar ɣän bä bɛɛr bä kɛr ɣɔn mi la lat kɛ wur. A jɛ la lat kɛ wut inɔm thuɔɔdɛ. Ka̱ŋ cuŋ nɛy kɛɛl kɛ ji̱. Ŋa̱c yɛ wä banɛ ruac gua̱a̱ banɛ ruac thi̱n. Ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p la ruac kɛ kɔn. Ku la wä mi ji̱n wä mi te kä America, mi ti kä Europe, mi ti kä Australia. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ. Cä bi lɛ lar wen nɛ tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p dɔm bä ka̱ŋ bä support kɛ jɛ la ɣän. No. Lär yɛ lär, yɔn yɛ telephone. Mi tɛk mi cia rial kä already, mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ yɛn kɛɛl kɛ jɛ kɛ ka̱ŋ. Lar jɛ bä rɔɔdä mathin. Kuɛ la wä kä protection in dɔ̱diɛn. Mi bi lɛl wɛ ko̱r. Ɛn ca la̱r yɛ mëëdan. Mëë la lo̱o̱ ɣöö bä tekɛ nɛy ti ba mäc ba kɛ cuɔ̱ŋ nhial kɛ ciöt Upper Nile kiɛ kɛ ciöt movement mi kua̱ leader ɛn la lo̱o̱ ɣöö dee Nuɔ̱ɔ̱ri dee rɔ̱diɛn wä näk kɛn kärɔ̱diɛn. Ku la ɣöö gua̱a̱mɔ cɛ thuɔ̱ɔ̱. A dɔ̱ŋ cia nɛn tämɛ tɛkɛ mumni ti tiɛni ti ca to̱ mäth ɛ mäth. Nɛy ti tɔ̱ ma tɛm mi bi kaŋ go̱rä bikɛ li̱w kɛɛl kɛ kaŋ. Kä bä rɔɔdä ma thi̱n tuö. Kaŋ cu meri dual. Wec guur jak kɛɛl kɛ ji̱ thilɛ mi jiääm mi ci lɛt. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci gat dee li̱w. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci buɔ̱m gat wec duel yɛ thuɔ̱ɔ̱. Mɛ ci dhɔn Nuäärä lep ɣööŋ walɛ ciɛ wee ci wur mi cɔal Taŋ Gi̱ny cɛ li̱w. Te mi canɛ duɔth kɛ nɛy ti thil luɔt. Mi la lar kɛ wec la rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ ɛ lɛ ŋu. Mɛ ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri lɛ buɔ̱ŋ walɛ. Ciɛ wee ci wuni ti la cuŋ kɛ wee wut ɛ wut mi cuŋ ciɛ wut mi bi cuɔ̱ŋ kɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuŋ kɛ jɛn use condom mɛ cɔal i̱ dollar wala cɔal i̱ duɔl. Ciɛ jɛ la nɛn kɛ wee raan nɔmɔ wee guur. Mi la nɛn kɛ ji̱ wee guur. Ciɛ wee mi tɛm mi ci tuɔɔk ciɛ cieŋ ɛ dan mi ca wee ca nuɔ̱ɔ̱ri ni in thousand kä Jubɛ. Gatdet cuɛ telephone kɛ gäk ɛ today. General Peter Gatdet cɛ lar ɛ ɣöö cɛ telephone kɛ gäk kɛ ɣöö lo̱w ɣöö ba cɛ telephone a yiëë ran. Kɛ ɣöö car ɛ ɣöö ŋu bɛ lɛl kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Känyä dee raar cuɔl in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ciɛ jɛn la lat kɛ wut inɔ. Ciɛ jɛn la lat kɛ wut. Dee wut rɔɔdɛ bi cuŋ. Wi̱i̱ cɔɔni ciɛ mɛ kuay nɛn ɛn duɔl ɛn Nathɛr ɛ kuɛɛr rɔɔdɛ cuŋ thi̱n ŋäc jɛ kɛ gaat ciɛ nyɛ liɛɛdan i̱ li̱w in gua̱nan. Ŋäc jɛ wä kɛ dholi ka gua̱ŋdan di̱t ci li̱w in gua̱nan. Ɛ dee rɔ bi cuŋ wi̱i̱ cɔɔni dholi i̱ laarɛ jɛ mi tɛk gat kɛl mi ci duɔth teekä i̱ bia nööŋä i̱ mi wee kän i̱ cia nööŋ i̱ bäkɛ nä män ɣɔ̱kun. Yes. Mary mäni ma tim nhial. Ɛ lia̱a̱diɛn ɛn ɛ ci dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä ci ɛ la rɛy känɛ mɛ. Ku la wee tɛm mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Tɛ rin mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wee. Wäth mi yɛ li̱w. La dap kɛ wäth mi dɔ̱diɛn. A waram mi ca jiäk ni ɣöö ba mal luäŋ kɛ dap. Ɛ muc. Mi ci Gatdet mi cɛ li̱w, mi ci wur mi cɔal i̱ Puɔl Li̱t ɛmɛ ti mi cɛ li̱w, mi ci Taŋ Gi̱nyɛ cɛ li̱w, ci Gatwec Duel ci ciök ɛ thiɛ, ci wur mi cɔal i̱ Gatwec Gatkuɔth ci ciök ɛ thiɛ. Ɔ gɛɛru. Ma ba dee wäth mi dɔ̱diɛn dee nyɔk dap rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛn kuan lɛ ruac kɛ kui̱ kaŋɛ. Ram mi wa ca la mal dap rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi wa ca la jiäk ni wä ba mal dap. La lar kɛ jɛ i̱ muc. Lakin wäth la dap kɛ jɛ. Ciɛ yɛn mä nuɔ̱ɔ̱ri la jiɔk yɛn i̱ ciaŋ, yes, ca yɛ let dɔɔn ɛ wuni nuɔ̱ɔ̱ri. But ɛ duŋdun ɛ a cia wiee. Ciɛ mëë ca lar ɛ ŋa, ciɛ mëë ca lar ɛ Jesus. Kɛ yɛn män Jerusalem. Walɛ mɛ cɛ li̱wä. Ɛ duŋdun a cia wiee. Yɛn pa̱r kɛ kui̱ gankun. Mä nuɔ̱ɔ̱ri ŋot tha̱a̱ŋkun ŋot kɛ kɛ dap. Kä bia dap ni ciaŋ. A kɔn a duŋdan cia wiee kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Gatdet. Taŋ Gi̱nyɛ. Paulina Matip. Ɛmɛ nɛy diaal ëë kɔn ëë ci li̱w tëë kui̱ kɔn ciötkiɛn. Kiɛ dɔ̱ŋ ka̱n ciötkiɛn ka̱n kä la̱r. Ɛ yɛ la̱r nɛmɛ. Mëë ci Abel Alier mëë ciɛ kumɛdiɛn dee kɛ 1970. A wee bi ɣɔw te mi cɔal i̱ South Sudan tämɛ. Ci wee ca ram thi̱n in nuɔ̱ɔ̱ri ni. Dhɔra te nɛy ti la cɔal i̱ gaat dhɔl. Wun mi cɔal i̱ Biɛl kɛ däman mi dɔ̱diɛn mi cɔal i̱ Biɛl. Na yual bal, bal ni te kulɛ li̱w. Kɛl kɛ kɔŋ col. Ciɛ kɛn te ram kɛ wee bi ɣɔw te thar yiëë thi̱n. Ɛŋɔaŋ bɛ lɔ duɔth ba cɔl i̱ kumɛ ciɛ nya lɛm. Kɛ ɣöö cɛ lɔ duɔth ɛ la duŋ ji̱ nyirɔl kɛn kärɔɔdiɛn. Nɔmɔ jɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ci Ga̱a̱c Tut mëë cɛ li̱w, cu dholi nyirɔl, cukɛ lɔ te thar yiëër nan kɛn diaal. Ɛ ba kumɛ ba cɔl i̱ kumɛ ciɛ nya lɛm. Wäth mi la dap, mi la dap kɛ. Mi ji̱ ram pay ben. Ɛ ruac latdä walɛ. Ɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ ma kɛn. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛɛl kɛ ka̱ŋ ma kɛn kä America, kä Europe, kä Australia. Yɔn i̱ telephone privately. Bä rɔɔdä mat kä mi lät yɛn ɛmɔ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tɛm mi cia rial kä already la yɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p la kuan a support kɛ duɔ̱ɔ̱p ti gööl. Share message ɛmɛ yɛn nɛy diaal a gui̱i̱c tɔ̱. Share jɛ kɛ ɣöö mäni ram mi dɔ̱ŋ te tɔ̱ yɛn tämɛ kɛ ɣöö wi̱i̱ kɔn kɛ gööl. Bɛ message ti nɔm bɛ wä jɛ. Mi tɛm mi cia rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p support ni ti kɔ̱kiɛn yɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately. Lakin mi tɛk kɛ mi cia rialikä ɣöö ba ka̱ŋ ma kɛnɛ ba protect by force or by all means necessary. Ɛn part of nɔmɔ. Kumɛ lar wä Nuäärɛ kɛl ɛ duŋ ka̱ŋ ma kɛnɛ. Nuäärɛ kɛl bɛ kɛ ŋu kɛ duŋ ka̱ŋ ma kɛnɛ. Kumɛ ca tɔ̱r ni ku ka̱ŋ ma kɛnɛ kuɛ ko̱r kuɛ lɛ tɛr kärɔadɛ. Cä Nuääri jiök duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci ka̱ŋ ma kɛnɛ cɛ dee, cɛ ko̱r dee tɛr jɛn kärɔadɛ. Jɛn ɛ kua̱r lar ɣöö duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. A walɛ ci gua̱n tɛɛr, cɛ da̱a̱ dee, cɛ condom, cɛ dee ja̱. Ala protection, ɛ bɛ bi cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ cɔ̱ɔ̱ni, gan kä Nathɛr, i̱ göörä ka̱ŋ ma kɛnɛ. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl ci condom ni ti yuɔ̱ɔ̱kɛ la condom ni cikɛ dee bi cuɔ̱ŋ. Ni rɛy rɛɛkä Nathɛr ɛ ci gaat thu. Ɛ bɛ na bi jiök gat kɛl ɛ ci kulɛ duɔth. I̱ göörä yɛ. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Ci condom, cɛ dee jiɛn la protection ni kä Makal. Bɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ cɔɔni kä Nathɛr. Ku la wä ŋa̱c jɛ wä te nɛy ti ca lar wä Nuäärɛ kɛl. A ci mɔ wä nɛy ti kɔn cien tämɛ lar jɛ yɛ wä tɛkɛ nɛy ti ca rɔ̱diɛn ku la wä jiɛn tämɛ, a cäŋ ku Google, I mean, wër kä Facebook. Dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ naath bä bɛl kɛ ti kɔn la wa post kä nyin Facebook nikiɛn kɛ Nuäärɛ kɛɛlikiɛn. Gari tämɛ ɣän ram mi te ni nyuur ni dueelɛ cɛ tetdɛ dee wä luäŋ kɛ ka̱p. Ɛ ji̱n iŋu wi̱c ciö Nuäärɛ kɛl wi̱c use. Tɛ nɛy ti ca rial kɛn tämɛ ka Facebook mɔ cikɛ gak Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl. Lakin mëë luɔtdɛ wä Nuäärɛ kɛl ciɛ jɛn la̱t kɛ kɛn. Ko̱mɛ luɔtdɛ mëë danɛ jɛn i̱ ben tämɛ kɛ duŋ ka̱ŋ mɛ kɛn. But ɛ wur mi a kä Canada guamɔ. Nɛmɛ ɛ first time. Can you imagine? Ala wä cär mi la lim ni jɛn. Ɛ liɛp wä bi Galuk ben kɛ idea. Mu Galuk ben kɛ idea. Bä rɔɔdɛ wä yuɔth thi̱n. Ɛnɔ bä yäŋ jɛn. Ɛ? Cä wee Nuer community a bee kɛɛl kä America, bi wä tek mi cɔal Nuer community of North America, cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. Okay, bi wä tek mi cɔal Nuer International Relief Agency, cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. Okay, now Nuer kɛɛl cɛ rɔ wä yuɔth thi̱n. What is this? Wala wä ciɛ jɛn dee lɛ ruac thi̱n nɔmɔ. Mi lotdɛ ni wä Nuäärɛ kɛl ɛ danɛ cä lar Nuäärɛ kɛl bä, okay, a dunia lät kɛ kɛn. But ɛ kä wä kä objective of Nuäärɛ kɛl. Mi lotdɛ ni wä duŋ mi Nuäärɛ kɛl, mi wä a kaŋ mɔ kɛnɛ, mi wä a attack. Ca Nuäärɛ diaal ya attack. Jɛn mɛ luɔtdɛ kɛ Nuäärɛ kɛl nɔmɔ. Kä mɛ bɛ raar wä Nuäärɛ kɛl, ɛ jɛn kui̱ kaŋ mɔ kɛnɛ. Kuɛ ko̱r kuɛ lɛ tɛr kä ruaadɛ kä te Nuääri diaal tekɛ betdä. Cuɔ na kulɛ thiec gaarɛ duŋ mi Nuäärɛ kɛl. Duŋ mi Nuäärɛ kɛl la kɔrɛ dan cɔl word Nuäärɛ mɛ te jɔɔdu, mɛ te jɔɔdɛ, mɛ te jɔɔ ŋa ɣɔ. Duŋ mi kɛl. Ka ci kaŋ ko̱r dee tɛr kä ruaadɛ gaarɛ. Ci jɛn ɛ lun nɔmɔ jɛn i̱. Kä walɛ mi ci ɣɔl bi tek rɛy di yar rɔ diɛl ɔ moc kɛ Nuäärɛ kɛɛl kiɛn. Kä ram mi dee lɛ cär mi cɛ rɔ ɛ Nuäärɛ kɛɛl cɛ lɛ liŋ ɛ puc. Ɛ meaning dee wä Nuäärɛ kɛɛl dee lɛ cär mi cɛ liŋ ɛ puc. Ɔ kä mi ciɛ liŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bɛ te ni ram kɛl mi te gui̱i̱ kɛ kɛ. Mëë luɔtdä mëëdan ɛ jɛn ɛ ci ben. Ɛn kuɛ ka̱ŋ kuɛ support. Kɛ ɣöö mëë luɔtdä ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɛ ɣöö attack on one. Derɛ la attack on all. Mi ji̱n ram pay ben, ɣän cä lar ɣöö ɣän. Cäŋ ɛ dan ɛ ci wut ɛ cual ɛ duɔl cɛ ben. Kɛn condom ni kɔn kua use. Bi raan ben bɛ bi cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ Nuäärä cɛ poc. I̱ go̱o̱rä wi̱i̱ Nuäärä i̱ bia käp i̱ mi wɛ kän i̱ cia nööŋ i̱ bä ɣɔ̱kun ni. A lar ni mɛ. The first time wee ba ɣɔn ram mi cärkɛ ni mɔ. Mɛ kulɛ wee bi lɛlɛ. It was 1920. Kɛ Second World War. Mëë ci Liŋli̱th mëë cɛ ŋa̱c wee cɛ nyan. Wee bɛ dhɔ Nuäärä bɛ control. Cuɛ ri̱i̱n nhial cuɛ ɣɔɔ dɔr kä London. La cuɛ ɣɔk bi bo̱, cuɛ ɣɔk bi bo̱ rɛy ji̱ käny nan rɛy jɔk kiɛɛr nan kɛɛliw a wänä Bentiu. La nɛnɛ ni ɣɔk nhial bɛ kä bo̱. Kɛ ɣöö jɛn ni Nuääri bäkɛ nämɛ ni ɣɔ̱kiɛn. Guess what? Liŋli̱th cuɛ pel. Cuɛ bi ja̱ni wur kɛl mi ji̱lɛ kɛ rɛy yiëër. Kɛ 1930. Ŋäcni history Nuääri gɔaa. Mëë ci Liŋli̱th ɛ guiy ɛ ɣöö cɛ nyan ɛ ɣöö Nuäär ciɛ ram mi dee käp kɛ nhial. Kɛ ri̱i̱n nhial. Cuɛ kulɛ wä ja̱ni wur kɛl. Wut Liŋli̱th kɛl kärɔa. Jɛn ɛ cuɛ kulɛ ja̱ni ɛ ma kal nan. Cuɛ wä cuɛ kulɛ ben rɛy Nuääri. Dɔlɔr ka yiëë. Wec Nuääri mi nan ciɛ dee ca bi käp kɛ ri̱i̱n nhial. No. Bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ ka̱ŋ. Amäni guudɛ. Mi ji̱ ram ken concept of Nuäär kɛl kä riɛ liŋni jɛn ɛ kualɛ lot ɣöö Nuäär mi kɛl. Mi wee te ram mi wa attack one person. Bi nɛ diaal bikɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Mi wee tekɛ thok duël kɛl mi wa attack thok duël kɛl kä thok duël i̱ Nuääri koc ca lar ɣöö thok duël Nuääri ba woc naŋ käni. Lakin ɣöö a kä kua unite la kɛl. Jɛn thokdɛ nɔ. Mi yɛn nɛy ti cia rial kä kɛ ɣöö ka̱ŋ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ yua̱tdɛ kä kɛn walɛ mi wa thuɔ̱k privately. Mi tɛɛ mi cia rial kä duɔ̱ɔ̱p mɔ. Mi dɔ̱diɛn kɛ nɛy tëë cä kɔn yua̱t telephone kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛɛl. Ɛn mëë la yua̱t yɛ telephone. Especially ci yɛn nɛy tëë kɔn ëë la guɛy ɛ ɣöö mi kɛ yɛn nɛy tëë important kä community. Ci kuɔn nɛy diaal kɛ important kä Nuäär community. Ku la ɣöö cieŋ la tɛɛ ruëëc la tɛɛ ram mi nan in ruac kɛ tha̱a̱ŋ a bä la nhɔakä ni ɣöö mi nan ca kulɛ lɛl, which is mi gɔaa. Ku cikɛ nɛy diaal dee la kua̱r kä community. Mëë dan tɛn nɛy la yua̱t ɛ telephone nɛy ti kɛl kɛɛl kä yɛ. Gari. Wuni tɛɛ mi a benä. Nuäär mi anɛ nuäär kɛɛl ma bee ɣɔ. Dee ɛ jɛn dee nɛ kulɛ luäŋ kɛɛl. Dɔ̱ŋ ci ruacdɛ ciɛ yiɛl ɛn kɛ luk ciɛ ɣän ram mi la lar ɣöö mëë ci ruacdɛ kɔ lo̱k mëë dan ni kɛ ɣöö keri mëë cä nɛni keri nɛni i̱ car ɣän ran mi nyɔk ruac mäni cäŋ kɛɛl. No. Mëë cä lar ɣöö dee ɣɔw tekɛ mi cual i̱ Nuer Community of North America. Mëë ca bɛ ri̱i̱r ɛ kɛn the so-called doctor kä United States. Cä wee ɣɔ̱kɛ bä ŋuɔ̱tdɛ kɛ ɣöö an ram mi go̱o̱r ɣöö dee nɛy ruac, dee nɛy ruac. Ɛ ɣän ji̱n mi cä yua̱t telephone ni kɛ ɣöö i̱ Nuäär ɛ kɛl wuni nɛmɛ dee nɛ kɔn i̱ luäk kä kir yɛ support. That's okay. Mi ji̱ ram mi dee kaŋ support yɔ̱n yɛ telephone. Cä bi wä jiɔni ji̱ ɛ kɛ mëë ci ruacdä kɔn lo̱k kɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl. No, nɛmɛ ɛ göl. Kɛ ɣöö mëë luɔtdä mëë danɛ jɛn duŋ wur mi cɔal i̱ ka̱ŋ. Jɛn ɛ kua̱l a luɔt ɛ ɣöö duŋ mi Nuäär ɛ kɛl ci ka̱ŋ yɛ ko̱r dee tɛɛr kärɔaadɛ. Mi ji̱ ram ku ka̱ŋ support ɛ tämɛ yɔ̱ɔ̱n ni kɛl, lakin cä bi jiɔni ji̱ ɛ i̱ ber kä Nuäär ɛ kɛl. No, ɛ ɣöö kɔn ban ka̱ŋ support i̱di kɛl. Kuɔ̱m wi̱i̱ wä lɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdu kä lɛl ɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱pdä kä lɛl ŋa̱k kɛ duɔ̱ɔ̱pdä ɛ jɛn ɛ pel kɛ, ɛ jɛn kulɛ pel kɛ Nuääri. Mi tɛɛ duɔ̱ɔ̱pdu mi ci rial kä ŋot ɛ ka̱n step up. Kɛ ɣän Galuk mi cä wee la̱t i̱ duɔl a la̱t i̱ duɔl kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Mi tɛɛ mi cia la̱t yɛn ɛ ri cia la̱t tä cɛ lɛl a go̱r ɛ wee bä duɔl bä lɛ wä nyɔk run bɛ lɛ wa conflict kam ni kɔn. No, yɛ go̱r nɔmɔ. Kumɛ lat jɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl luɔtdä ni yɛ. Kä mëë lɛ̈ɛ̈lɛ jɛ mëëdan ɛ duŋ ka̱ŋ. Mi ji̱ ram mi cuŋ kɛl kɛ ka̱ŋ ɛ cäŋ ci Nuäärɛ kɛl ɛ ciɛ support thil la mec kɛlɛ kɛ ji̱ yɔ̱n yɛ telephone. Kä yɛn ɛ ri kɔn la ji̱ Nuäärɛ kɛl mäni kuäärɛ kula kuäär Nuäärɛ kɛl. Ni Nyawi̱i̱w. Ŋa̱c jɛ dhɔriɛn tämɛ dɔ̱ŋ wä dee run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn Nyawi̱i̱w puɔ̱nydɛ. Mi ji̱ ram kui̱c jɛ ɣöö ŋa̱la kuäär Nuäärɛ kɛl ɛn tämɛ. Ɛ cieŋ mi cuali Nyibol Wi̱i̱w. Tɛkɛ United States. Nyawi̱i̱w in case ɣöö bi message in bi ɣöö jɛn walɛ. Kiɛ deri yɛ share kä jɛ mi ji̱ ram te gui̱i̱n tämɛ. Deri yɛ share kä Nyawi̱i̱w. Mëë ben raar kɛ Nuäärɛ kɛl ɛ duŋ dhol ɛ cual ka̱ŋ ma kɛn. Yɛn ji̱ Nuäärɛ kɛl. Cuɔ̱ŋɛ kɛl kɛ ka̱ŋ. Yɛn ji̱ muktäb duŋ Nuäärɛ kɛl. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö the meaning of Nuäärɛ kɛl bɛ raar kɛ ciöt dhol mi cual ka̱ŋ. Kɛ ɣöö ku ka̱ŋ kuɛ ko̱l ɛ tɛr kä ruaadɛ. Yɛn muktäb Nuäärɛ kɛl kä Sudan, kä Egypt, kä South Sudan. Yɛn muktäb Nuäärɛ kɛl kɛɛliw. Gua̱ni diaal kɔn ɛ dɔ̱ŋ ta̱yɛ thi̱n. Cuɔ̱ŋɛ kɛl kɛ ka̱ŋ. Nɛmɛ jɛn final word di lar. Ɛn ni Nuäärɛ ta̱yɛ mal.